Bonjour chers amis de Clermont. Aujourd'hui nous allons vous présenter le voyage épique sur le fleuve Congo et avec le fleuve Congo. Bon visionnement, bonne écoute et à bientôt. Ça y est, le monde sur les ailes de technologie. Je me suis placé un jour sur un pont, celui du Dieu, au carrefour des rapides où il se jette et se méconnaît en s'ouvrant au grand fleuve. Par ici s'achève le dessin hydrographique pour abréger à jamais le marathon de 196 km de rivière. Par là s'arrête évidemment la ferveur dissuadée des hippopotames au domaine des Altes cataractées. J'ai ouï dire que jadis, on l'appelait ainsi, Barbila. Ce n'était pas une fille, non. Mais c'est ainsi qu'on nommait jadis le lieu d'où est né ce fleuve d'Afrique, le Congo. Pour courir géographique, second plus long et qu'après le Nil, rien ne supplante. C'est le grand fleuve, hein? Il restera longtemps encore ce Congo influent des affluents qui donne vie à la planète. Depuis sa racine, Louvois d'où il court et la confluence de Lualaba, le Congo circule, s'articule et quelques témoins se peuvent d'entre les eaux comptées. De Lualaba, il porte le nom jusqu'à Kisangani. De temps de rivière, il boit et boira encore pour défier la profondeur de sa grandeur. La Louvois, quant à elle, naissant du lac Mweru, est nourrie de la Luapula, sortant du lac Bangwelo. Lui-même part de la Chambéchi qui charrie les gènes du Congo, petite depuis la Zambie. Voilà bientôt la Chambéchi, considérée de tous les temps comme le premier parent du serpentaire. J'ai cité le Congo, le fleuve. Voilà la Chambéchi, à l'honneur d'être pour le Congo l'affluent le plus long, tandis que la Lualaba célèbre ses élans du lac Katamba. Alors nous sommes sous les auspices des Congos. Ça y est, le monde sur les ailes de technologie. Dans la découverte résolue des eaux que suivit un jour l'explorateur, la note des terres indélébiles marqua la croisière du Congo et la croisière sur le Congo. Ce fut un champ marin et ce fut certainement un champ de marins dont la ferveur s'estompe aux cataractes et sur la route vers l'embouchure. La charrue de la trajectoire légendaire passe en revue ces terres, pays et villes qui contemplent cosmopolite les deux rives. La géographie fascinante fait grâce sous les auspices des Congo au jumelage de Brazzakine. Tout près, les rapides agitent le handicap bruyant des rochers. Plus loin, le fleuve ne va point sans cligner son grand œil aux rivières sœurs d'Angola. Voici la lignée de l'itinéraire de la mer du fleuve Congo. Mulongo et Mayumba sur la Lualaba, Piana Mwanga sur la Louvois,
Kindu, Kisangani, Bolombo, Mbandaka, Mosaka, Bolobo, Ngabé, Kwamut et que sais-je. Toutes ont parié pour le grand fleuve Congo. Ô fleuve Congo, second derrière l'Amazone. Et que n'en sait-on pas davantage pour en finir un tableau de revue? Allons compter du passé l'annale sur le chemin de l'Atlantique par où passe le lit serpentant, Matadi, Boma, Porto Rico et Kitona. Sans méconnaître Soyo, la dernière, certainement. Et voici maintenant le Congo. Voici le Congo. Tel qu'on sait le dire majestueux. Sa rive droite, pleine de grès. Voici le Congo. Tel qu'on sait le dire majestueux. Là se trouve la terre, belle et prodigieuse de la planète. Foison de potentiel qui demeure pour le peu de millions de ces gens. Que dire de l'exponentiel, ces eaux et surfaces dont pourtant, et voilà, s'avère le potable qui se relève de longueur. Le fleuve des forêts, le Congo. Fleuve des forêts, fleuve des bois. Tu es le grand mystère qui arrose serpentant, qui absorbe la chaleur de l'équateur. Tes richesses inépuisables assouvissent l'arrogance de l'homme qui revendique l'héritage. Tu restes ce grand fleuve des forêts. Mais qui prend garde de tes alarmes? Quand même puissant tu es derrière un autre fleuve, l'Amazone. Cela suffit-il pour garantir le bonheur de ceux de ta destinée? Par où sont passés tes lancinants radeaux d'hier, qui par vagues et par traînées nourrissaient jadis la splendeur de tes eaux? Par où es-tu donc passé? Ô toi grand fleuve qui charriait jadis les masses de forêts en transit vers l'océan Atlantique ou vers le septentrion. D'accord? Pourtant, tu n'as pas perdu de tes eaux, tu n'as pas perdu de tes hommes, ni de ta verdoyante grâce, tu n'as pas perdu de tes profondeurs, tu n'as pas perdu de ta bienveillance, de ta bienfaisance, tu n'as pas perdu de ta bienveillance. Mais qu'as-tu donc perdu durable? Qu'as-tu donc perdu de durable? Qu'as-tu donc perdu de la terre que tu arroses? Qu'as-tu donc perdu de tes rives? Que nourriras-tu encore pour longtemps? L'expression à la mode du développement durable, les circonstances atténuantes des roues qui tournent, ou tes sempiternelles jacinthes qui voguent. Sinon, ta vocation, certainement, tu nourriras encore pour longtemps ta vocation. Là-bas, aux cataractes, moi j'avais vu,
j'avais vu l'étrange îlot du site. Qu'est-ce donc? Le pittoresque, c'est l'étrange îlot qu'on dirait sauvage parce que, dit-on, jamais touché par la velléité humaine. Oui, là-bas, il y a une île qu'on dit que personne n'a jamais vue, que jamais touchée. Personne n'est traversé là, sur ce petit îlot-là, pour explorer. Personne. Parce que tout autour, c'est des rapides. L'homme qui regarde le mystère porte une envie jamais assouvie. Celui qui voudrait atteindre son rivage oserait affronter malencontreux la fureur des eaux de la mort. L'énigme de tous les temps dissuade encore et fait languir. L'énigme de tous les temps, c'est que par là, le fleuve dissuade, fait languir encore et ne laisse tout héros aventurier de l'îlot franchir la frontière agitée des cataractes. Et vous verrez les rochers de grès, la pierre qui bâtit des cités. Ici, la course des eaux n'aurait point été saccadée sans les obstacles érigés par le grès. Ô pittoresque qui pavoise l'air et soulève le cœur. Ô houles de cascades insolentes qui élèvent et relèvent les cœurs. Ici encore, l'épopée en furie n'aurait point été contée si le fleuve, en passant son chemin, n'avait pas voulu déclamer l'air et l'être du vieux grès. Ces flots pavoisent le pittoresque du silence. Là, les rochers surannés eurent été façonnés ni par la prétention humaine, ni par la main vorace de la cité qui n'a cessé de concasser la mosaïque du grès. Mais l'humble héros du génie, c'est la divine lessive des eaux qui est la seule ouvrière de tous les âges. Et quand arrive la saison des crues, on ne sait plus quoi voir de ces blocs submergés tel un sombre tableau de grès. De l'alchimie sédimentaire, personne ne sait faire un cliché lorsqu'elle confère à la rousseur l'invisible transhumance de la roche et la solidité dont elle vit. C'est la pierre qui bâtit des cités. Le grès, c'est la pierre qui bâtit des cités. Voilà du sable modelé que nul ciment d'humain n'aurait jamais consolidé. Voilà du sable roux que jamais nul n'a poli. Voilà la pierre rousse de grès qui bâtit des cités. Roches d'aspect stratifié, roches parfois calcaires, parfois siliceuses, argileuse, saline et carboneuse. Ça y est, demain sur les ailes de technologie. Voilà les grès qui diffèrent les uns des autres, surtout par le liant qui les compose, siliceux, calcaire, ferrugineux. C'est la pierre de la caillasse, la pierre des moellons, la pierre du gravier, c'est le solide des soubassements, le cœur de béton armé de la cité, compagnon du génie civil, confort de nos constructions urbaines.
Les sédiments d'hier sans aucune forme n'avaient pour destin que de solidifier la terre. Voilà comme le grès des cataractes est un sol et sous-sol des maisons étendues dans les villes pour servir le cupide. Le roc sans intelligence ne saurait mettre fin aux explosifs de tous les temps, ni plaider pour ses baies et pour bâtir. Car les supplices de la roche précieuse érigent l'histoire des bâtisseurs. On me disait jadis, lorsqu'on voulait encore bâtir ma tête, qu'un sédiment pouvait être un dépôt marin, lacustre ou continental. On me disait qu'il pouvait être détritique, dérivé des roches préexistantes. On me disait qu'il pouvait être terrigène, nostalgie des métamorphoses terrestres. On me disait qu'il peut être organique, fossile d'animaux ensevelis. On me disait qu'il peut être organogène, moisissure étrange de végétaux sans âge. Voilà aujourd'hui des vestiges composites de terre au cours des ères géologiques empilées. Voilà la dureté enchevêtrée par la truelle de l'érosion. Voilà le mélange des limons au sable, mortier de débris et solides désintégrés au cours des temps sans mémoire et accumulés pour de nobles carrières. C'est l'effort de tous les temps. Oui, l'effort de tous les temps. Ça y est, le monde sur les ailes de technologie. Les cratères ne sont plus à démontrer taillés dans le ventre du site des cataractes, ni l'économique de la matière, car l'incontournable richesse fait l'essor des perpétuels ouvrages. Mais effort de tout temps, dans la roche séculaire, creuse tant de besoins en pierre pour bâtir le pays et nourrir des familles, des routes, des ponts et des tours pour de belles vues alléchées. L'entreprise enchevêtre les revêtements, déploie les génies et augure l'avenir. Elle preste l'hydroélectrique où valsent les sols d'aéronefs et d'aéroports. Le grès qui bâtit des cités. Mes efforts sont individuels ou collectifs. Mes investisseurs intérieurs ou extérieurs, grands et petits contrats d'affaires, s'affairent par une licence publique ou privée ou par un concassage domestique libre. Mes efforts se déploieront encore et marqueront les époques. Ils enrichiront des labels et renfloueront les pantalons au grand bonheur de ceux qui vivent. Dans le pays des cataractes, le grès de la ville va faire du made in country. Mais une marque qui tourne en dérision raffole parfois des éléphants blancs. Le solide du grès tire sa gloire des ouvrages bâtis en béton armé. Et de la nomenclature du grès roussi se structurent les ventes au gré des revenus. Le sceau du plaisir est aussi posé sur les plateformes du site de grès. Il marque au quotidien les campings de ceux qui se délectent des courants d'eau qui passent dans les grottes des temps d'étiage.
c'est la baignade et le pique-nique. C'est la détente. C'est la baignade et c'est le pique-nique. Du public riverain ou lointain, même les photographes pour des prises d'images, chasseurs d'images, d'évasion ou de recherche. Ici, des camions-citernes et autres véhicules pénètrent carrément dans les eaux, juste au bord pour un lavage d'entretien ou un trafic d'eau. Là, plus loin, vers l'horizon, je regarde un grand trait blanc agiter les tumultes des toiles coniques, parasoleil des scènes plantées au bonheur des campeurs. Alors, c'est l'eau qui tout lave, cette denrée importante. L'eau est douce du fleuve qui tout lave. Elle-même s'en va se baigner dans la mer, cette eau. Elle ne traîne pas seulement avec elle les saletés de tous les humains, mais aussi celles des trafics morts, pollution. Même les jacinthes perdant la tramontane dans les gorges du Congo voyagent depuis sans retour ni fin, pour ne plus rester celles d'hier. Lave-toi maintenant, ici ou là. Lave-toi après tous les autres comme toi. Mais jamais ce qu'on salit ne se verra plus le jour. Et dans le fleuve, comme dans la rivière, l'eau qui coule est une compagnie qu'on vit, un exutoire des dépôts qu'on nettoie, d'horreur que trafiquent ceux qui vivent. Scène de pirogue, voilà encore les cataractes. Quelques pirogues abandonnées décrivent-elles des courses échouées ou un destin de pêcheurs aux abords d'incertitudes sereines? Ces canaux de petites croisières offrent souvent aux usagers du butin des traversées à la demande pour aller de l'autre côté du bras touristique du fleuve. Les piroguiers, il y en a de toutes sortes. De l'homme au primate. Jugez en vous-même. Sont-ils aguerris ces bras de bêtes si l'homme ne peut les embarquer? Qui a dit que le primate de bois profond ne pouvait offrir des scènes piroguières? Le simiesque venu des jungles et de solitudes sauvages se reconnaît-il un exploit de grand jour lorsqu'on le fait monter sur un canon? L'homme est un grand génie créateur lorsqu'il dompte alentour la nature qui n'a ni âme ni intelligence. Quoi? Ni âme ni intelligence à réfléchir. Et le simulacre du jour n'a pour ramer qu'un curieux rôle qui fait sourire. Et puis bien la pêche artisanale. Une réalité socio-économique, voilà la pêche artisanale, rurale mais aussi urbaine, pour de seuls besoins de survie. L'artisan de la pêche se nourrit par lui-même et n'oublie pas les siens. L'activité qui le nourrit les besoins de masse à la ligne, au filet ou à la nasse, à l'épervier. Quoi? Quand les eaux sont clémentes, bien sûr. La pêche fluviale, en amont des cataractes, réduit au rudimentaire de robustes bras valides, dont le quotidien tire de sobres festins. L'ironie reste jonchée de peine, tant que la pirogue joint l'utile à l'agréable et à mains égards. J'ai vu également le mannequin du fleuve. Oui, j'aperçois au loin une silhouette dans les lieux, comme perché sur les eaux bruyantes, comme flottant tout près d'elle,
tel un ergot que l'on a revêtu et si bien astiqué pour ébranler le suspense du solitaire. Avoir le burlesque du mannequin qui n'oserait ne point rire de pareil. À la face bruyante du spectacle des eaux, j'apporte au gourmet la diapositive de celui qui cherche trouve, la signature d'un artiste inconnu, ayant aux solitudes égayées légué la caricature humaine. Waouh! Qu'osa-t-elle de la sorte traduire à l'éloquence torrentielle des rapides inlassables? La forme flottante que l'on voit là-bas est bien le fantôme scellé et d'ailleurs de farce affublée qu'un génie de pêcheur érigea pour l'errant contemplateur. Dans l'air sauvage des textiles abandonnés, l'hommage fut fait à la solitude des eaux et au péril des vents et rochers qui agitent le fluvial de tous les risques. Belle est donc la cascade des eaux qui ont choisi pour elle de s'en aller par ici à Moroso, rejoindre le grand cours qui mugit. Comme celui-ci, elles n'ont point oublié le rituel des lieux chantants. Belle est la cascade des eaux qui égaye le promeneur esselé. Au rendez-vous des prises de vue qu'offre le tableau rupestre qui laisse poser la blancheur des eaux et de la verdure. Le fleuve qui tout charrie, on en revient ou on y revient. L'eau est douce d'un fleuve qui tout lave et qui s'en va elle-même se baigner dans la mer. Elle cache ou charrie les horreurs des humains, des animaux et d'autres choses. Sur la plateforme de grès et sur les bordages du rocher, par ici ou par là, on peut tout faire. Et l'eau n'est jamais la même. On peut tout salir et l'eau n'est jamais la même. L'eau passe toujours. Voilà pourquoi l'on parle des eaux. Car l'eau de tout à l'heure ne sera plus comme celle d'hier qui n'est plus aujourd'hui. Ainsi dirait encore Héraclite. Peut-on savoir? Même les jacinthes d'aujourd'hui qui perdent la tramontane, je l'ai déjà dit, dans ces rapides, voyagent tous les temps et ne sont jamais les mêmes chaque jour. Lave-toi dans l'eau que tu vois passer, par ici ou par là, maintenant ou après les vagues, mais l'eau que tu saliras ne verra plus le même jour. Lave-toi dans le fleuve qui passe, comme tu te laverais dans son affluent. L'eau qui s'agite semble toujours être celle que l'on craint, mais elle est souvent l'amie des corps qu'on nettoie ou des déchets de pires usages. On ne sait que mal choisir les eaux du fleuve pour la décharge d'ordures de tout genre. D'un geste tout indifférent, on y jette les dépôts qu'on oublie vite, pourvu qu'on s'en soit assouvi, pourvu qu'on s'en soit débarrassé. Des voyages épiques du serpentaire et puissant fleuve Congo.